Kardom Karbi Anglong, pini hevdo ke alo ingdeng 30 Zonal Karbi Youth Festival mate thihek pen ZKYF mate Durkape aroi ahut ilitum Karbi film mate alarmarjan kepaklang ponji a film alarmarjan amen haile pini ke labangso alarmarjan pen lang-ik sinang. To tangte a video le start iklo nang. Non kevangji Zonal Karbi Youth Festival adhu ilitum Karbi film mate alarmarjan kepaklang ponji alarmarjan amen ke lahei henlo. Artu labangso alarmarjan along cheparjan atum ke lahei henlo. Non nangchethangklong cheparjan atum, alanglitum amen ke lalo Bijoy Lekthe, Kiron Engtipi lapen Malin Tissopi. Alanglitum aphan ilitum labangso alarmarjan along alanglitum cheparjan thek-ik longji. Klirningve labangso a film mate alarmarjan along cheparjan atum ke lahei henlo Gautam Terang, Klirmet Tokbipi, Sarsing Ingti lapen Lokhiram Inghi. Alangtum aphan sitame ilitum labangso alarmarjan along alang cheparjan thek-ik longji. Harchi Keprai labangso film mate alarmarjan along cheparjan atum ke lahei henlo Ranvijoy Teron, Malin Tissopi lapen Ristina Phangchopi. Alangtum aphan sitame ilitum labangso film mate alarmarjan along alangtum cheparjan thek-ik longji. Lapen Khamkhe labangso film mate alarmarjan sitame paklang ponji. Alar labangso alarmarjan mate film sitame non kevangji ZKYF adhu paklang ponji. Somsi Akai labangso film mate alarmarjan sitame paklang ponji. Lapen Bajirong labangso a film sitame non kevangji ZKYF adhu paklang ponji. Lahei film mate alarmarjan lo non kevangji ingdeng 30 Zonal Karbi Youth Festival adhu paklang pon tahai alarmarjan iklo. Nangtum kolobangso film mate alarmarjan lo kelangdun kangtung nai ke, nangtum comment box along ta kenangchini-ik tha. Nangtum lason kaike Karbi Anglong mo pen non nangchethangklong a video mate actor actress video lang-ik verete, nangtum handshake channel usan subscribe-iknon lapen like nangpidun-iknon lapen comment nangtok kenangchini-iknon. Pini a video ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.